Ya, Tonyo, leke mi fona mdo. Eba ho meto. Mia sono ku mia vevio. La grande bovadoi. Magba manya kumi. Magba kasen kumi. Magba denu wa uloro gona mi. Kengba mia edia, mia sakpe dana mau. Mbena de ambre kumate pompo. Ne mau musonya donu menu. Ta maso mau be havire. Mia so aseri, mia so kpo jijwe vire. Kengba mia toedi. Oh, Zupa! Awele jine. Partager. Egbe a mi tage nu suona. Partager. Woo! Ile jine. Oh. Partagez, s'il vous plaît. La grande bouelle en forme, en force. Yeah. Non è che mangiamo. Merci beaucoup. Ah. Paola. Voici les dîners. Oh, moi je suis servile. Et les dîners. Voici les dîners. Voici les dîners. Voici les... Voici les dîners. Voici les dîners. Partagez, s'il vous plaît. Voilà. Bere. Woo. Nene. Bere. Partagez, s'il vous plaît. Woo. Merci beaucoup, mon fils David. David Geze. Oh. Yeah, ça me donne vraiment la joie, mon frère. Tu as bien vu. Sans Dieu, on ne peut rien. Merci, Jean-Marc. Petit gourou. Wouh. Il n'a pas du Diakoum là. Hey. Wouh. Je ne manquerai de rien. Youpi. Partagez, s'il vous plaît. Taguez les hommes. Aujourd'hui, c'est pour les hommes. Hein. Taguez les gens. Partagez, s'il vous plaît. Wouh. Wow. Partagez, s'il vous plaît. Woo.
Ah, oui. Ouais. Partagez, s'il vous plaît. Wouh. Ah, voici les billets. Voici les billets. Partagez, s'il vous plaît. Oui, ici c'est la Grande Debo. Je vous salue. Partagez, s'il vous plaît. Yeah, partagez, partagez. C'est très important aujourd'hui. Je suis venue en forme, en joie, en beauté. Partagez mes amours. Comment vous allez pour moi? Partagez mes sages, mes hamas. Wow, mes piwata, mes hommes sûrs. Partagez, s'il vous plaît. Partagez. Yeah, taguez, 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 taguez les gens. Taguez les gens. Yeah. Ici, c'est la Grande Debo. Femmes sages, bâtissons nos foyers. Femmes sages, bâtissons nos vies. Femmes sages, bâtissons la cité. Oui, bâtissons nos vies, nos foyers. Partagez-vous, s'il vous plaît. Partagez. Je salue tout le monde. Je salue les Togolaises et les Togolaises, les Africains partout dans le monde entier. Je vous salue. Vous êtes mes amours, mes hommes sûrs. Yeah, je suis là pour vous motiver. Je suis là pour vous soigner psychologiquement, mentalement et moralement. Yeah, je suis là en forme, en forme, partagez. Je suis là pour te dire ce que tu as envie d'entendre et non ce que tu... Je suis là pour te dire ce que tu as envie d'écouter. Je ne suis pas là pour te dire ce que tu as envie d'écouter, mais pour te dire ce que tu dois écouter. Oui, c'est très important. Partagez, s'il vous plaît. Yeah? Oui, je parle de la personnalité aussi. La racine du mariage et du divorce. Et je parle aussi le sexe dans le foyer. Yeah, Tony Togoto, partagez s'il vous plaît. Merci pour les cœurs. Mettez-moi des cœurs. Likez. Oui. Donc, avec Bia, mi partager la vie, on me souvent, le vie, on me souvent, il y a tout dit dans miolo. Partagez. Et bébé thème, et bien, wow. Le thème d'aujourd'hui, et bien, wow, mi partager là. Mi non so vieux, mi so vieux, il y a bon polo. Merci beaucoup. Merci. Egbiare, nda pompo kuro problème qu'elle est dérangée nous soit après abonné nyo nous soit gbogbo rento so nyava nambe problème qui dérange les hommes dans le foyer. Yeah. Donc les hommes disent que les femmes ne veulent pas ouvrir ou bien écarter les jambes. Obe mimle dila huata femme sage nyo miaone mi ba mia pompo. Obe mimle di be ahuata alo mimle di la kiata bene o so position va mimle di be awo be la grande bone ponya wa gbona elo mi la we keke be la vo partager me encourager me la mettez des cœurs pour m'encourager pour m'inspirer yeah c'est inspiration divine. Moi-même je suis coiffeuse vous le savez bien mais ma uyo mo nyamate gbe o ma uyo nyamate gbe o ena ne mle pompon so ma obe nya do na me si de sukula lo jenini ganwa me ya ela ne mpo banyo parce que ma we so na nyana na mi ni mo so nyana o mate gbo nya re pepe o ta mi partager
Et blue volo. Ah, et blue vom. Mi partager la, mi partager vide. Et mi attend nous dit. Mi taguer mi non. Et mi attend nous dit. Ok. Foyer bébé nyayem da grebe. Mpona mpo kunado. C'est senti le foyer mi. Donc, avec Bia, côté ouaye mvaye, enti mvaro. Parce que nous sommes les globena, mia nyonu, mia femme sage, mia femme intelligente, mia femme battante, mia femme vertueuse, bena, mime le huanto. Wa foyer, nous qu'est foyer nous? Foyer, qu'est-ce que le foyer? Le foyer, c'est le logement d'une famille, d'un ménage ou de plusieurs personnes. Donc, à Souhoué, nous, Kenya, à Souhoué, et Nyakudo Sron, et Popose, fi que Nyakudo Sron, mi Chalea, à l'autre Sron d'épée, et mi on a ba Souhoué, les miabe bemi. Donc, à Souhoué, et, elle est composée. Alors, et Kouronoa me tonti, et nous me verra me tonti. Et Niberoko, à Souhoué, respect l'aimé. Merci. Mais respect, la cuisine et le cesse. Et moi, mettons, et les vévérés la souhait. Donc, au nom, femme sage, yo la souhait, au la monde, je n'ai benunti. Ya, et les vévérés. Bena, les kékéyé, au lait d'anou. Ya, Basilus, merci beaucoup. Je suis la forme. Donc, à souhait, les kéké, au la nyabena, et moi, mettons, mudula glow odula no be me de pepe ma no itiu no vio le ko buna sondo le ko dana nudoa ne neke la ba me chan ola no danu enwa ola no buye wa ola no wenti do enwa donc anu ken le di la glon ya agbeton to a saison me ton la agbeton si ngblo foyer ton be foyer a ele ekuro no me ton ti yenyi be na respect ame bubu tɔrɛre le miame via dome enu dada na nyɔnu kudo abame na nusu kudo nyɔnua le teƒe via ele vevere et fifi agbetɔntɔ ba gbea ekuro nua me tɔnti il y a saison du matin saison du midi et saison du soir donc à saison du matin enyi be no di o zereka ko di wa so nkeke gbãtɔ dika ba kɔ ɖo 30 ans enyi saison du matin et ola isukulu ola nyahoma ola no odo ole kwa donc a une saison de kaka va koro 30 ans ola isukulu akpa sukulu akpla do alola i campus la terminé sukulu wa la no odo fifi a saison du midi a eni de 30 ans à 60 ans ya c'est très important no munye wa ndagbagba na do tonya na le dasi le vevere fifi a de 30 ans va koro 60 ans funu mea onani voin okpo dole wo ko kpo dole wo la desron ko desron o la divine no divia o la so ahwe la noemi ye nyina mia be enyao alo mia be susu ne no ale wa donc no jo l'étape pour moi la saison du soir mettez-moi des cœurs s'il vous plaît donc à saison du soir eni retraite au chivo au retraite funu me anu ko les saisons du midi mais o la bono se vivine les saisons du soir mais et puis o la va divi o la hotogbe bi la ho mama yo vi ya donc on to so ho alo haye o la no ho gan o la no dunu o la vivre nuere nu ko wa donc o la no ho retraite o la vivre nuere ya donc eleve vere bena nya les saisons me tenrasi no nya saison ya me ton fifi e don va asugo be nya gboson ya if ya nuso enyake misabana ma muse eye di mtona mia bena dadanyo femme sage femme intelligente nuso be nyako gbon ele vevere be mia so edo na me enyi bena ejiedia mi buna mia sron mi buna o mi nyana be o weni chef la ho na mi o weni mia be tato o weni mia be president la home wa weni nyabe posi la home wa wontie o le yomi be esron toro alo madame oro
Donc kimi le wonua enyo gake musu ekpatarola na nyimi da na nunu nwere ngbona jeji bena de ko le danu hame na so ne niki o la khoson la hame wa ola no butan bena nke la dane o gboma e la dane ademe e la dane dekude si e la da azide si e la da ngbagba e la wa nke e ma o fufi e la tonia ya dadanye ne niki ola no ano buta me bena de diki la wo nua liki la we kaka iye nusu ala se vivi na yo ya obe mimle hu ba mimle hu nyero ele danyo dana nu c'est bon adana nu so anu nwere beni voa e gba potokwe eyin etongun nya ba mi mgbona bena de sesare ma gbeto ero ranyi ma wi ero ses dara nyi gbandi iye ma wi ero ses na esuronto ya enyaro le fi animate a de menwero donc na mere le dibi asenya ba due menwere ya ma so numero nya no yo la yom ni ma kue me no nwere ma de me no nwere le is boss me gawa me la senwa o la nyade ke o la we wan nwere parce que Facebook asiga me de vi over ina no me chan e son to be nya em le gbeni mate va so enya vevero nya wawula aso darofia enyo pepe vo e gba potovire mia wo no mia do bubu mia no nti mi le kponya donc appel numéro ni ele ni 0176 24 54 73 85 mamba trop blinké 0176 24 54 73 85 ya no gbe yo npo ya gbole ngbona benadi dadani non violé on po desron o le dila desron iye o ke pode ya le bene asuhuya de nyangbra be ahwagbeji emile germe emile no mu datu no vio ala datu eye no la suwa ngba buse benari ye atuwa tro zuyeto awo odula no degle kurenti ano wavu kurenti kaka so na gemeke ye gan gemeke kuva yowa imambele odadanye fofonye ele vevere bena odula no odo kurenti ano butami kurenti ano dogbera kurenti ano desusu kurenti sino wa olano asuhuevo mano pao yeah kwade leke keye mi asonle hame vovovoa ne keye enua edo wa chale vovovoa ya ne bele vovovoa donc eke pon kume na wa jagbagba na wenwede ntine ko sigbe nyonu zanzan nene sigbe femme battante femme sage nene odula no kula kote wa cha adua ba anyalo ko duna ba yula anyalo ko no na ba me egome nyi bena e wacha le me e dema ne dele yi diudi ya problem la no didi la home no ajirema no vola home no kaba kabo e yinti o la ku egbo bena de lekeke bunata be mke madana no su egbo ne ke abame be game o la no butan be like ma gogo sonyi do ye be la se vivinam ye be la georgine o dadanye de mama to no bena de no le khoson la ba me nwere yo le khoson le bene la ba me nwere ne yi do me yo afi keke bele o e mu opela no no tamene e la sese no le pasi les emene e simule sugbon les emene wa ya ne si ale sugbon les yame si ale jiji les yame e lenvi o va jena e si va jena lenvi o la jagbagba be suno be si amba no je lenvi o ya ele veve le bu o le se wan ne fi ke si ale je lenvi le si ale je lenvi ya e ye nu gbegbe la mo no va tamene rua no khokoti wan cha ne de ke ka domu ne wa ni gboso do me po na ndudu pe a ne ne ke pui la ba me chan on est fatigué de la position maman et papa oui je sais ngborana mi keke j'arrive ngborana mi keke ma de noa me na mia no mia gblonya mia se gomi nwere ne mia do abaji ke ngbe mia do abaji ya elebe mia nya nu yo be na me miao ne ma wire o le gapopo ya mi esrom le nya le dio ne ma wire o le gapopo ya mi yo ponu sude yo legbo e georgina on to so no londe yo legbo wa odula na nu so ne no komu no haya nous sommes nos vivi mettez-moi des cœurs s'il vous plaît odula na nu so a ila no
c'est vivi et dino la no jue kuruntio ne va do home le kene powa ela bi ye ela no buta me kwa kurentio esiai ele viveri dadani de kuku no do to na senya ya mi ngba no globe na de mi o 5 à la hwe asubwe mi o 20 ans mi o 30 ans ntia evo awu dik that ndi ko de na na so awuri no that de me gbara bo o le ki ma we apo ni niki ni no bia ma wa ma ula no la parce que esron de dia ma unto dasireji no bia ma obe leki ma gogo nu su ya do ma leki ma khosonye do ma ula no la ela inspiré o la woto ela georgina nu suwa ula khoson wa alle nuri ele sibina de ko dana no ne kwa le ko bunero wa ne ni no do funwa de ula nglo funwa de henzi ngbala lomena o ndi pepe ngbale gbom ya ku ve ya ula khwe ado di jueni if yo gbajo le gbon chabena position de position va mi la gbe pe yo ma o aori dadani et nous on les gban souhwe merci beaucoup pour les cœurs et nous on les gban souhwe na me sugbon e nya kom le si o sugbon wu nyonu orula wo nti do we me la ko ngbon bena de nyonu ade nsere le miasi kwa o le capable là o nu sugbon la jira nu sugbon do yeah donc abamia elle est vivere quoi elle est vivere no mle wenti do wa munyo o la te plan le no vi o gbofan yeah leke ko la mi plan da o chale mi no gwa ne neke mi la no pla ne neke mi la no pla neke ke mi la khonu so achenwa yeah de dani no tele khosron wa de e la no na onu esron wa ntom ko le di so egbo wa la no po munyi be no lo busron wa yin no ko le di la no so na awo no le lesron nyori no le lesron nyori yo vorunti nyori odeji le wo dokui bet esron wa to we la esron wa de o la eto obeni munyi bo be ho me de be sron o nto sron wo nu so alon ye be de o cho lon yo ho merci dada Daddy merci beaucoup donc ane esron wa o nto vorunti nyori iye orula nya gemeke la no khonu soa considère men ke kamandrele au moins nke ka me ton le considère me ya orula gogo son gbonwiri adanu ne adua banwere abado adua amero dresser na banwere vomte ona dola badio oh là là ma sœur la grande mole de nyade na mi ebela mole de nyawa wala na wegbe merci beaucoup pour les cœurs je vous aime amero nya bado do no do abano po ma lo be amule ju vomte le wenti do et nous pe nya yo la ne nous le pe wa da danye et nous la gledo we ya no da na nu so anwiri va yo mu le ho anwiri le tro anwiri le zan anwiri le do jeme le do suku le mene wa awori ela me no po gbadie nyanwiri be fifi be tugbeje vi wa lo fifi be vi wo ko o npo desron wa o ma o me o de be mu le wasi ano le glaja e gbi le glaja no e mu le wasi donc pourquoi en copinage elles font tout les positions elles font toutes les positions jusqu'à nous nous fixer mais quand elles deviennent madame c'est fini mais les pognes nous sont les dagues là mais où sont les femmes sages taguez les femmes sages s'il vous plaît non le tona nous so mi le quoi nous so nous so le mte glone na so mte glone donc e wonto wa odo force o sibe nyon no do force ki o la no le susu mi na so wa oh là là me le glone na nyon do où sont les femmes e gbe me le partager nya wa wala ko do nyon où sont les femmes taguez-les partagez je veux les femmes sages yeah donc nous sudo le a mate to no be mu le ho enwero dada nye nu kpakplai me mu pebe nya yo bo omunyi bena le keke no vie wo na tuwa yi ocho la wo pepe vuwa odula no plan ano penu e ya ngro negasa gabe no to tenu fiafi no to tenu kpakpla ano tenu fiafia asukwo be nya ya o magbo be enyevo be ya enya le ke e hona isun la bagivo nu kola ba fie mama soro odaje omunye patavo e kamerinya oyo munyo e kamerinya oyo nye donc amila se pata so pe ojuye
ye be la nya ora mi akpata ne ne be le wa donc e jebe na no nani sigbe mama la home alo nani sigbe sonto la home ya ngbangrobe doko no ngrobe doko a enu veve la wo amero le do problème la suwe gbe a c'est parce que on tele wo don anti do e o dadani mbenade no le lesron nyanya wo yo le khosron nyanya wa suwe la fano nyuma ble o ne problème aba ma didi ne problème aba ma didi parce que e didi me keke vivi c'est na suwe en tant que quand funu me ve tine wa e nyate pe wa funu me ve tine wa e nu wa wula wa funu me ve tine wa donc elle levé là mia no dans le côté on viveri ya nsuobe ole hu bom le hu nyero eje diare kware no nko diviware e mom no na nyon nti sigbon e funu me vale gbebe akpama tepe na nani e pu tepe na nani le ne fi ko divile ya e de veton e ne so le ya e mo hu na le nyon nti funu mo la khoson nyere le ya ndé pepe mba ya do we do le moadi ore moadi e moi boulevard al ekeke voe donc wala no so achanwo ano so système ano so mbe ano do jeme ano do sukuleme ano da emune hame ya si ola diwa ajo mla nipo la badia ajo miata mbenade no lolo yo ohwe yo ojiji yo opopo yo do kamenabla do kamena ma swalo no awo doji ba jonu so la badila e gade na nusula ya ngbra benade no mdate wa suku ya benti dowa ma sœur do tati asuku na mebula ya mini numebe nyayo asuku no mdate wo benti do be la kowa tati na mebu parce que amero la mini benade buna menti omte desron amero la mini bo mate no asuku enti om desron donc ane we o poto dia anyaba me chancha nyana lebenya anusua de tous les côtés kole wo do ano glonya ro to mene ano bie benade yele kwenyoria ele georginia nu kemele dio le ke ora no glonyo e wala no nanu suola gba no po jiju ekuro nti o ya kaka benade kaka la pompo are kaka la be a pompo we no vola ya nu kele susu mena wa ola be nu ola no pokale sron wa ya ma parce que ole do jiju weni ole kwenyori ole hudoane nyori ebele georgine ele se vivino ele se gbano ele po jiju kurentio ele viveri nous suo enyati hulumena on tele gblon donc akova kerenti be la grande bo mi de kuku blona mi blona femme sage wo bire beno no sage vire ya donc amino sage femme sage nyo mi za sagesse à les filles nyabe nu nyamia zenyuri gamea et moi je suis là pour vous motiver. Je suis là pour te dire que tu es unique. Je suis là pour t'encourager. Ya, donc on va venir de mal de tous les balimeso et total, ma ba konde meno, ma ba hususu no, fike susu toterwa, ma ba compléter no. Elle est veveri. Ya, elle est veveri. Donc obena no yo les positions va mi le gbe. Oh ma sœur, ne seront les positions vari. O mate gbe o la essayer. Nous essayons, nous avons interdit nous na les médias dit les filles au position de olia munyo voix et que nous yemi akpata mi nyabe nyo no sueva no mu jesi ware bondire no mu jesi wa bondire no mu jesi position ware mettez-moi des cœurs s'il vous plaît mi partager abonnez do kame vieux souvent lo donc ma soeur non les positions vari les seront les positions va ngba nye aso adreso pledo ao ngba so adreso pledo donc au la so quand je dis de monter en haut en m'insultant mes seins elle refuse de m'appeler bébé vie les hommes mi gbe ya ko ware o busajo mi gbe ya ko nto ye mle femme sage obena de one do kamena ne wa sodo ana enya ko bi le biomo muse banyamati wa no glonya de o le media di o madame mi ni o tele be enya ora na tabu na madame o na npe ba me npe be nya generation ke mi le vivia
Yemle glonwa. Esron de dia, ame garo be nyabeni. Esron de dia, sagesse be nyabeni. Et nous serons ye beni. Non, le serons nous les kwewa. O la tibome. Yo la wono gobe devide amenya nyola gobe je tugbeje kaka me enya wo mle tugbeje je be nyamo. Nye owo enya. Nye owo. Ye le veveri. No mu nye owo wa. O mate y arrivé o mate s'en sortir o la tie o la no CV o la no do adupli o la gba mere le o America pe mle oku awo America mle oku do o nto we mle do vivi enu anti o nto we mle so VVCC o mle so awuyeye ro anti o ya o le da nu no so no ye me ro mi da na mi aso tapo do gladana if ya me no bo mi awo de ka mi gbajo gbecha awodi ko da na mi avoa o ra da ba me to achane. Yeah, merci beaucoup. Partagez, s'il vous plaît. Yeah. Odula ouwa, abame to achane. Donc, à nous souole, on me les porte du Dieu, qu'on a femme sage, on tio. Après, follow nyo, abonnez nyo, les femmes sages, s'il vous plaît. Mi trop ne se souvenir, changer de mentalité. Mi chomia sronyure, mi lebe no nyore la bame. Mi doji joenao, mi trop no nyore, mi ho ejine jowo. Wanya be mi le plan le kwenu. No da nu ye na sron wala bame. Munyi bola no da gboma gasa gabe. On to mo na gboma gasa gabe. Nka jo da gboma na gasa gabe na nu swado. Yeah. Mais des vies ben le gbon le fia mais gago ben le gbon mi se nu kem le gbon gomi. Donc a mi no po juju mi no wo to na nu so nyere. Ngbara ma so ha na bi ya se vire. Lo be ha e. Ouh. Oh là là. Yeah. Masana wo wo la la mama le menye. Nene. Obe lo va vale yo dome la. Awa be do. E hakemi esi a togo towe hae ali jezo na ne. Papa le fanao. Lolo va vale le menye. Masana wo lolo va vale le menye. Oh. Yo no bi de lolo fia mi asro. Ejo nene a. Oh. Nene la me koyo no la se sona la. Oh. Va te donner quoi? Masona wo lolo va vale le menye. Masona wo. Masona wo lolo va vale le menye.
Ouais, nous sommes à sans chauffer mes vidéos. Nous mon fond, mi fond, l'on va vailler au sort demi. Donc à mia l'on ben tidon. Nous sommes les CVV. Nous sommes les CVV, on les pas du Dieu. Owone. On veut mouone. Mi wone, on be mi mouone. Vobenade, mi mle o noanyo dio. Mi agbana do vivie mena yo ou nene. Mi agbana so souple deux me die deux me ou nene. Mi agbana hunwa ou nene. Mi e mi ata ou ne mi odaka mi gbokpa nu chika mi mla ni gbaja. Ah oh, ma soeur. Femme sage, femme intelligente, femme battante. Mia fond, mes amours, réveillez-vous, s'il vous plaît. Mia tron le bidi domi. Enti à la grande bové va partager que de femmes sage réveillez. Ah, o maga yinini. Et doa mia de tofian o, mia haya nwere. O benane o le position ava mi le gbe a o dadani. E nyawa inti mtrova no do ina po musique no be assez musique aviri. Ya, o kwade. Ne son le position de va. Yi o chom jesi o. Nene ko chola va hende va que nous sommes jesi o. Mo ni be no le position va quoi. Bevu oni acha onyo a o. On joue acha o na son le comme fa en ni problème o. E son we. Mo ni nya no ba ni nya ganchan. Ya, o no tu gbede me ki mo ba ni nya gen. Donc a son to la nya be na ni le chien. Voir des saisons de midi a wenyuri. No mo saison wa nyuri wa. Fu no la se vivi na gbe a. Funo la o carrière ou aller de 30 ans 60 ans là où un petit donneur si be non nene si be nusu nene no mu un petit donneur là no va do 60 ans va retraite voilà va do a ori wali bi e mi se vivi ne mi no no nya so no fi mi no no e yela ba ni histoire mi va no do ku mi so no ko le mi be shishime de dernier nke o le mla ni le dans lo a ori me le fond yon de que mla nya be ne fond ya kpla nu pe nu e do vivi se sena nu suwe do vivi se sena o nto do kuwi mbena de no lo do anyore re ta gbola no kono o nyono kaka ni mabelo la no nyan kaka de o la gba no nyan o nto la no wolo wolo o mle poma mle wolo parce que mu ona do anti nwiri mle na bena no so anwiri parce que azibeni no lo kaka de gela siwa ne no vie hair ne ga gene no vie le de kia o magba ko ekolo dadanyo magba ko ekolo femme sage magba ko ekolo ape sœur nyo magba ko ekolo enyake mle blando to na senya nywere le veveri ele veveri benade muni gbevu benya yo asukwe awo sesla suwa me gbevu benya yo e belele na mesro benya yi ya nu jawo dopa deji o na da nwa nywere me ne vivi eno ne vivi nywere ya ele veveri adeji na wo to anywere ade susu na wo to anywere abutame na wo to anywere donc à ne strong les positions de va yo monde tu a ouais no we ade ne ve we o e vivi na we o mu vivi na we o ya no va da na no so de mi na nyiro ju mi akusro mi le kase o mi akusro mi kana mi la kase on po le keke no da ngaro mo e bravo o chéri ni ndu ya mu vie gbolo alo loko da nu ya ne ne ke po e ke mi ne du nu o la treve o chéri o nya position ko réveil vim virelo voix collègue glonyana nous so wa tro buta me benade alo ye mu tro nwere wa alo kan be mu nya position wa e na be wo neni a ifia ko nani si gbe nyonu suro to neni a abuta me kurus position anti benade position ya di ni wele kiare manwa alo ni wele kiare o choba so aye vide so pirinti aso susu vide so pirinti wa ele ye won sino no gbe carrément ajire pe lana jola ko me no funu me a enu ko mle ji wa ya va domora ya ne fi ko ve kerele yenu suwa ameri ve ble susu ne bebe ya wole higenu vire bule nyore wunde kemele glowanta chano kwebo obo o la ve do gbere kaka lati kono egbe dodo ra pe mja tronu suva le côté on to we gle doko o gbra su we na doko ameri pe mle de va do gbere wa kudo donc a mle khrono dadani benade no do ses va paji la ba odia ya nyabe ma wedu idani
donc awo nti donyuri ne me bako leko bunasno leko dana nasno leko lena benanu sua yeah donc on la le ben ele vevere la o mat e wa mo le mu wada su ho la no do problème la ni nyon de le po du la su ya yeah ele wo do kuro ko ti won ta nyuri nti o le do gbera enyo o le busro enyo o le tinu don enyo va nu ke nti o le do gbera o le tinu don mo le we wade yeah o bu se be no le do so gbonyo la nu vo be ni awori munyi nu vo yori e so to yo ni o e cha le so be reglami yeah o kwa de mi agbonji de mi akpla so de dia nyori ke ngbe mi adu mi no mse no wa ngba we o no mse do agome ngba we o yeah ele viviri donc ainya ye msova wotro ya bina mama kudo dada nyeri mama kudo ape so nyeri ape femme sage nyeri ape abonné nyeri benade nyale bene mi aso o le bidi amerum tele bleu amero le bleu voix nyo no le sio ele hletu karava o buzebe bevu nyamnya o buzebe acha o munya ele ke kuleke awo nem bia ne de glona wa dakpe na ma amerum le de glona wa so vovele o gbebu le gbadi donc a we ne so le de glona wa le bene wenti doué yeah moi je nyangba le ma parenti we je suis là pour t'aider pour t'éclaircir certaines choses yeah ma soeur réveille-toi c'est très important le sexe dans le foyer c'est très important yeah no munyenti o matino asuru wala no bizono yeah ne no sura le sondo so le kewa anya be nwacha le mi e nwacha le mi ne do le susron wa nyori are oh c'est créé là nous so mi tuto mbenade ne do le susron nyori o le beni la ba mi nyori are nous soa e la no seto no kwa ewu ko la na ihuno de gbo be no ble na yela ewu ko la no prière de di benade ne seto no anu enu kese na to na nu so e wa le funu ala wa ma u na o force wala ma u so secret wa na la wenti donyore po na kpora la le bene nyore la buta be swenti na kpora ya de jina wo donyore ahunwa ne nyore bo mle humo wi nyore acha oni tu nyore ya mo TikTok ne va be de ko la kisi na so we cha nu be nyi o la kpla munyi be so nu so cho nu so be ngboa ye ko la be kisi ne nu so avo awo du ko la ho so an to chu gbaro kisi ne nyori ke ngbala kinvoa ke ngbala va to do adinto wa wow oh la la nenda jare wepo tro asiswenti na kpora be na de o ma va do e kamena moma be yo enu lele kiama mbe on to cha de ola na à l'aise ola fole do komi ola no jitugbeje ejila no jo enu nyanya no ina sukulu la bano nyanu pe yimabele o yeah e ola po ola no pla de vio chanywere ola on to cha de oh la la dadanye no mu wona do ya o le blame ne gbe na do ko yeah ajire ale foye de pepe mi mi apata mi on ajire mais ajire chale me yeah ajire le foyer me amere pepe me foyer me ajire le voire e wa chen gba pa na cha mbena de mi la oro ma ke bena de mi akudo so mi ajire ka mi jaba vivi ye mi ba to do ajire nu ke pa ne do pe pa ne e do noa e la sio e we la zenyuri e ye do la vivi yeah o de ka sukle le gbo o de ka je le gbo o de ka crib le gbo o de ka enu la sio pata ma o so do me o yeah zakpa ma te piani bano di oh la la yeah zak do no le gbo we yeah plan le no vi ogbo plan le dada ogbo plan le no vi ogbo no vi ogba jogbo ne biawe kunu me yeah ele viveri kunu me na plan nu pe nu ngba no ancien temps di ore yeah non les son gardez mes sondages et dorment en touchant yeah mon frère je vois David Guézé quand le travail bien fait la femme se réveille à 4 yeah on bene dorme konyora mi fona kaba no planu yeah hokula nyigme mi fole mi aroko me la mi ngba dano la suku ya wacha le odana nu nyore mi pata mi nyabo odana nu nyore de wacha nyore na sonwe ena na nu so na dole do mi nyore ena no ngba jina do kaba kaba odi ena na akwa me divine ena na suku ya divine ena na ola no kado na we kado ko won no po
le bidia funu mola no cadeau na nya patati funu kolo dokudo no so no gbronya vivio to mene oh le super là oyade le extraordinaire là oh ne nyanke de wala ve muto ano gbronya vivio to mena so we ya ele vevere munyi bola be mto madame a ton noado a drado nyi nyaori awudi nwa chale mi enwa le no suro le mdo gbevu owo voa ko mtele khu enyuru we no lo gbevu ya ma sœur mi to nyawo ne mi no nyonu ncham nyi ko mle khu so nyuru we na be lo gbevu ya na no suro mele no gbanji ke la gbova ho me kaba kaba e go be nde pepe mlele actualité le pepe mle gbo nouveauté le pepe mle gbo e no voye zande pa oleke no zande pa oleke e nyere kan kume ko le gbronchan so le do vivi no ame awode plan we no munye wa nyentom son numéro nyeno be yo mettez-moi des cœurs les hommes sages aujourd'hui c'est vous mettez-moi des cœurs les hommes sages yeah donc plan nous pe nous nouveauté ne no nomi yeah nous les kadia et là nous les tinu so quoi là on l'avait somble gogo egbo enya obede wo parce que on le wonde ke là no attirer son wagasi agameori the dani nkari mo le senyare yeah omle zan e no no me yeyere ke e la no ploson wa e la o la no juru ori yeah o le cuisine me gbalo gbalo la no po bidino alo la plastique no alo e la entola no no esite be zane do kaba alo le do me la no do kaba kaba e gobe jaba po yeah no pasi les zeme na no soué no khwenyuri e le veveri yeah donc enyawa ye musomara mi egbe vendredi ntocha e do le to te po awo do me no prop e me ne konyure adua banyure no dua banyure agbonjire ato do ni so diva koro gome ya jine jonu so a be nyom la ko me nyom yoni de moi fien be enu tonto le mewo kwa enu le mewo ya mi ngbajo no ajo no wo de vibe mo de mi to mo me vwe o le tugbeje me o lo do kwa me anure if you ojo wa de o ba ho me vopo a ojo be yin mama a ore asuwa me to ore e la te gbangare pepe game fe ya vérité me le tono asuwa me le pe musona e be claim le la mere si gobi o awo mu le nu so chanti o mu lo chanti o e la te gbangare pepe game nti anu ko la wo de ba ale da si aye po la no wo ya e mu ke o la wo yu la la suwa ra sia e yo la no wo. Merci beaucoup, mon frère Grégoire. Merci beaucoup, Grégoire Amouzou. Bisous à toi aussi. Yeah. Ma gleno la nyon mini mia pata mia to vérité ne mia no. Et nous le wo nous su a me de défi fia. Mba bo. Nous su la po. La de la ça va homea. Et nous ke ma una o chobe aso do di juene yewa. Donc la wenti donure. Yeah, mle pompona son tonyon de o troya. Mle pompona femme sage nyeria. Mle pompona nyon no abonné nyeria. Mia kpla no akpem ele vevere mia fon le mia do kome mi ngba so su house be mi be nu wan no o do background no po yo do ba awo e do le baganti ya e do le baganti mbe na le no lo house ronyore ya de ke ngbe son la gba po nyon de le gbandi ya mu le tugbe jejeje mo lo e do a mebele no lo house ronyore ya ke ngbe son la gba po nyon de le gbandi ya ke won nu su wan chan de toyi on to la no pasile e nya be na de esile pepe ngba no zia me ola ano hwe si tu weekend ya ngba no netan yeah we gado mo so ja do me fofo mereka aleva akpasi ale zeme ne ke ngba bejo bajo obuse be na no bunyon do beta ame enu ti kone ya de ne gba da ne e la dunyo la gba mlanyi no gba ko be gba 2 jours de quoi agba de le mene o ro no hwe de tous les côtés gauche à droite ne e momle o ma sœur fike be la to la ve ogbevu ne inon bugbo e dom da ore parce que estimu les yame ori ne ne yo la no zan se wenwa no se on gbaji wa mla nyina dan no fi ko kwa vola no vi o la datu asuwe la bleno ya ger me mile mi amoko la suwe o la nya be ger me yo le ya parce que ne nous soyez kaka be la gba ko be on to ko no ko le jetu gbeje le mondara po de ke ma mi no vi o le jetu gbeje vi fira amero no po la bo jiwe alo tawo yin mala o jetu gbeje kaka if ya muso la gble nu de kaka zalava do ko la mla nyi le gbagba ya nyon do na nu ke ngba mla na nyi cha pourquoi no jam enu soa ape korwa ebe kori na vivolo asi haitone yo vodi o la vivolo asi haitone
n'Afrique les zozole wa si ventilateur alo gonfler si ayane do wa me kingwe miamla nye alle si zirika kwa va ya baji zirika kwa la mela jezodowe alors alle si ozona va ya baji kwa la mela jezodowe adriare ne mi le wa janya ba adriare la sukwe akwe la voici wa dare wa me to la gba lele wa ye me la jakun anye wa on to la no provoquer nous soit quoi nous soit la no jiwa sisbe benade gasia ga me nous la no jojina la no jiwa sisbe tu gbeje vire be pone na note ano ate ete po minu wa problème de pa ano ate mu o la no tu gbeje le nkumene e date nyon le tano o la no tu gbeje le nkumene parce que e dowa ele gban susu ne ele chon kuvidine o la no tu gbeje le gbo pe e nu kene na nu suro na me be nya gbo won nyoma ble o ne nu su de pepe ya pa do ajo na jini nu su de pepe a don no gbo ajo na jini wa be point e won yo la so gagner nu so be cœur e won mo yin be no lo danne o le buyo o le gagner be cœur a o le ko le la ba me oh là là les femmes mi yo bien be do dasi la mi yo be das e do dasi la suwe ken gbe mi na so agodidi na nu su ya nu lo do dasi wa nu suare e la ido me gbe la so ga kora lo me no la e wu bola ya e la so ga kora lo me na we ela no kado no kade unto la babia lo ko be ye ya ma no su ye ya ma ne ndaja to ejipo ajirima gbajiji la home na o ya ajirima gbajiji la home na o ri ameri be vi o chonja divi no sulo ne vi o vale glonya won be ye strom le ho enyore wa de enya kola toni o be ye che mu ho na to anyore wa vi o le don vi o be ne be de nyon nene o enu ko le kan suwe be gbegbe va be de wo le glona mi wa parce que mpona mpoku na do racine anti racine be de wo yawo nya amere nu sure so nya ba pom et les positions va be ye sone wa nyon wa gbe nyon la be mlo salon nu so la mlo ho game if yo be yin madame be la suwe ole ke madame vom le wo do anti o nu so le cvv va nu so am le di bi avec de nyon bu ala be igbandi o be Kristo to yo yin ya o Kristo to mbe na de mi ngba no tie mu mi pata ma wo be vi mi nyira ma un globe na de mi tie mu no yi Osée 4 verset 6 be ye be ju ko le chon le si ma jeme parce que meru m le nyam ko lo awo o le chon vo be obe yo nye won awo mi planu akpenu ya amere pepe gbare ango mi le sire ke kuleke no mu nya ikonji nendele o ikonji dokita la pa mu ya mu na me kole wu na me ma wara me uto be nyiwe ya enu amu na me ori donc a mia no mia dadao alo dadanyo femme sajo enye a chale vevere benade mia no vio ko ja de son ja do son de demia e wo si gbe vi no nene e wo si gbe son to nene o jivi e vi ohunchu gbeje gbona mle kolo nu elo nyembo no we o voa e ya chala kpiri wa chawanti ne de vio do pere e o nya de vio sivo asuhweli aleke bi fio no benade danu nwere e bo drakwa medu mi le fion cuisine me benu mi le fion me bubua mi no pompo kure wanchi no bono ya suhwea e ya chankpe na de yanti e no me ton wa ezona abutron adanu nwere adunwe gbonwere mbenade no mdana nu nwere chano le don son gbonwere ya e ntola ba fion dada ndada ola be ple ola plan dada adane e adon son gwele viviri no amero mbu na wa son vo o le funwe c'est parce que e ke ete wone wa chanwere ele parenti e na nso amtele nyori donc are e nu kenyi mhleva no zame ya bena nya le bene nya so e so to oni va zame nya so no so le bidi nya le bene nya so o jira do nwere odo na ba nwere ga ke pla e don wa pe do a ele vevere pe non gâté ou emballé son numéro non 0176 24 54 73 85 agbondire douanti na wuwe na no soanwere adanu anwere adoku ibeme adojemene ale nwere to côté apasi les emene nwere esi angba no jelenvio ne si ale jelenvia ola relation ele veveri la grade bobe ebe gbejanyi donc ne ma publicité ana do konye vishemde da otomi je suis coiffeuse internationale mora nana yovo mora nana meibo msana mesh msana produit de beauté mbasana wu coiffe pa be nu donc a mesh hame en gros en détail
awu en gros à détail. Donc, ma va soso daro pa jadi nami. Na mere le dia, ela do kamenam. Emi ya ba kwe chara. Donc, egbe vendredi, ni ma ho gamela se mi asi souvent. Ta femme sage yo mi o douanere. Femme sage, bâtissant nos vies, nos foyers et la cité, la nation. Donc, ezane nyon boko nami. Bye bye. Umlom nyobe nyagbo. A bisous.